Aprang sinoris today news kilang aradon phasame kardom people churpray lo kardom. Pine berta thun bang nilime sami merdan phang chupi tangte non bertang ton pen arjuponita. Dipu Manjalum Bajong constituency ke perlu bonglong timonga rongalong lang thilang prenga khutmate barla por dolong kavip det ajok kedam kevang kasiksak kachitong labang so tuwar mate la so dolong laki osumar skurki dun kidam kevang kisokyun e kachipon amparta lotham bangatum kidam kevang thedunga kasiksak dolokusi hadaga rada tumpen lamthi chipaklangdu dolong kavidet ajok kidam kevang kasiksak Pik penajok hadaga ronga rada tumpen KEAC CM Dr. Tuliram rong hangapan ronga asora tumpen prabjin pen dolonga bangnang pi jia phansi chuningita pidupa. News report Northeast Today News. To pinilada bonglong timungarong nilitum arat pen cirung cerek pen dolong kim lo nili tumhan arleng thedum non charibom BJP sarkar tum nili tumda bhut ke jog dunde gali bhuta jog anutin EM CM atuma phanta je nili tum dolong nang tu thanun lo sar juniti mung phanta batahini dagwang ta frangsi ke juniti sar juniti mung nanga chechakta nang litung kari ke dolong bo no anta ave lapen ga aku dolong nang pipo dolong nang lepo September ceklo ke alang tunang cek alo September par date ben aku non Marsa ceklo se nang opening popo data ave da senili tungge la sona kisung ke chicha gonelo la daga rong adona phai la anaki ong student la anaki ong kaita lang thelo bte nil tum phule pen te hinua phan pen la son senili tum parbom lasi phule pen ho phan ben lubong phan ben ke par ke bharia risk lasi la anaki sung ben jongsi non charibom sarkar nang lang le polo tang ne ku pisi dolang pipu ke develop ke BJP neng pu na develop lo nitum han ke ajata ve ajata nilitum hane nai PJ hana aning ave sida me nilitum ke nilitum बहुत पोलिंग सेंटर के हिडिम तेरन वानों बिठी भांग नीली तुम PS के सीधा में नीली तुम बहुत की जोग रामन ता लांग थेउट बोतंग दे लांग वेक पेंसी जोग नाम निंग मीटिंग वांग लोबते मिथांगा बहुत के होदे चेपा लुकसान रिपु बहुत चुपी दुन पो अथांग दा लेवे थेगलोंग ले सीधा में नॉन नीली तुम के लान की सुंग जे नीली तुम अदोना फाई चिरुंग पेंसी JCB चलो गाय लो नॉन दोलोंग ता नीली तुम रात पेंसी केम लो लासी नीली तुम के प्राप्जिन पेन नॉन ke dubo ma sarkar tum dolong nang piwek nang pum la lo nili tum nang chuning ridung ke BJP media hoi tum acha nali tum pini pherangke phan piton chana kokne nili tum pherangke bitung phanange hang alam thike la puhen lo na nili tum bonglong timungarong lumajong constituency ke parlo nili tum la non dubo ma government atung phan stami apoi ka chuning ri alu palle lo ke damtang MSC election tu akut sitami dar lumajong MSC sitami election campaign hudwang pen dolong nang pi tikang po butana chak tikang ladu pen longwek po busikipu sitami non puanda sarkar pen akirap kawia joini ngilitum jo somar school ke dam ke bang kisung lapen kisu ke ke chepon kisung lapen ladagarong LP school tadu LP school la teacher atum ke dam ke bang kisung lahai nilitum kisung ke cica kon ipo ajoini si nilitum rong sar tum ben rong si chingwai si adon phai si nilitum tangka ka chirung si lahai nilitum si gun pustami ke nam lo lapen JCB a video bang ke pini nilitum avidelo tan si nilitum indik nilitum JCB hang plut si la so dolong anu jok sami JCB ben si nilitum ke pasom lo la an nilitum isung si pini nilitum nalitum phan media bitung phanange hang athepi ke lalo sinon ke bang ji sitami nilitum la sarkar phana koi si ke chuning ri dundu non ke dubo ma sarkar tum phan prabjin pen la bang so dolong nang selam pi mate nang ra pasonte mi pari pu sinil tunga chuning ri do non la nilitum ki moment dolong ke hang da pu thek the la ke non mo lang thelu te pon deta hai
Inudak tahai mati penikan si jene tene sulita hai muneng pen ka sudah tahai si nilihin pen ke lapon si lambat sini dun tek chon ning dia lam ta hok lo nili tumang phana batai nang ke chapen nang patleng pitek the nang pachun pitek the ke hok alam lo la si nili tu mithang chetherak mi chujin su me osmara tu mi school ke bang ke dam ke su kiun e kichiwan ka chipon lahaya kisung ta nili tum pho lo ke dam tang ta sita non anta we non nili tum mithang ning jangje ning chirot khud rong si kachirung edon check pum thom thingpi nu joga phan ke nam kachirung litum ladak labangso adolong ilitum rong isiarat teroi longji muni pusi nilitum ning isiwet pen chilang pet pen si nilitum labangso adolong kimpon lo Greater Hanjang Langso Interclub Football Championship Angdung Kiti Kachepati. Lason sini phai kroi ki thombo sika chiklo Hanjang Langso Pachua Klamalong Greater Hanjang Langso Interclub Football Championship Angdung Kiti Kachepati pon. Lason se bangso Angdung Kiti Kachepati pon along alihiaman pen nang kachetong dun XMSC Jivan Pachak KASA pen nang chetong dun Prakash Teron Arya Sang Hola pen tibok tirai long kithe kidinga tum chitong dun la penang parta bangsong dong kiti kachapati ponalong Bormon TFCVS Katharguri Friends FC atumang bongsi chipati pon la pen bangso kachapati ponalong nanadang bongta ke pathu ki thek pik pena jok Katharguri Friends FC atum Goldthom pen Bormon TFC atuma phan chipahai pon la pen bangso long Baju tiso national referee kachipa mandun take a pot alang li phans tame karbia poho la pen certificates tame pipa jerpon tang ta alang li tumalam thele langsin Bogazan pen hempuing ti report Northeast Today News tang te pine berta kilang sing ton pon ikoglo do me thakmei kardong